Mwachangu ndiyankheko funso lomwe ndinafunsidwa lokhudzana ndi kudya dothi. Dothi si chakudya chomwe chinapangidwa kuti munthu azidya. Koma zimapezeka kuti nthawi zina anthu akukhala ndi chilakolako kapena chibaba choti adye dothi. Zimenezi zimachitika ndithu mu anthu kuti kumafuna kudya zinthu zoti sizakudya, ena amadya dothi, ena choko, ena ice. Chibaba cha zinthu zoti sizakudya timachinena kuti pica pa chizungu. Zimachitikanso mwa azimayi omwe akuyembekezera. Nthawi zambiri zinthu zimenezi zimachitika mwa anthu amene akusowa iron amene amagwiritsidwa ntchito popanga magazi. Ndi ngati thupi lathu kutipanga signal kuti ndikusowa magazi, ndikusowa magazi, patseni magazi. Limatha kumatisokonezera zilakolako zathu choncho kapena kuti ma cravings athu. Sikuti kudya dothi kuja kumatikwezerano magazi yayi. In fact, kudya dothi kumatitsitsiranso magazi kwa basi. Komanso anthu okudya dothi mmavutika kuchimbuzi, ndikunama? Dothi lija silabwino yayi, chifukwa choti matha kukhala tizilombo, mathanso kukhala ma chemicals oyipa omwe amaononga thupi lathu. Ngati mumamva chibaba cha dothi, pitani ku chipatala, zitha kutheka kuti mukusowekera magazi. Yambani kudya zakudya zomwe zili ndi iron wambiri, yemwenso amathandiza kupanga magazi mthupi mwathu. Zakudya zimenezi ndi ngati nyama, makamaka liver kapena kuti chiwindi, nyemba, masamba a green, mtedza. Mwakoma nonse.